Mo bann kamarad de lapres, bonzour, bienveni a sa pwin de pres ki nou pe tenir la. Kouma zot trouve, si zot get nou banner deryer mwa, se enn mouvman ki nou apel Realite e Perspektiv. Li normal ki mo bizin donn enn ti apersi pou ki zot kapav rant dan le vif di size. Se enn mouvman sosial, li pa politik. Enn mouvman sosial e devlopmantal, mo kapav dir, pou lepei. Se enn platform, se enn platform de reflexion e de propozision. Bon, zot kone nou sitiasion dan lepei, bon, li pa la pou servi bann gro mo, zwe de mo, bann parol ki nou pe tande, et cetera, li fer dimal, pa nou stil sa. Me selman, nou kone ki lepei pe pas par enn faz extrememan difisil e ase konplike. E sa mouvman la, mo bizin dir ki mo ti deza met li sir pie depi bien lontan, an 1990. Alor, li bon zot konn sa. Sa lepok la, lalang kreol pa ti ankor existe. Pa ti ena. Be, nou ti apel li an franse. Nou ti dir, se le mouvman Réalité et Perspective. Sa, se le term franse. Azordi, kan mo vinn anba sa banner la, zot pou trouve ki nou ekrir li an kreol, parski nou atase ek noumem, e nou ena anvi ki li port sa non la, Réalité et Perspective. Comme le mot le dit, li analiz bann realite ki dan lepei, epi li fer bann propozision, montre ki bann perspektiv ena pou amelior lasitiasion. E an 90, kan nou ti fer li, mo bizin rapel ki se ti dan enn kontex bien spesial. Mo ti depite dan parlman, mo ti eli sou labannier MSM, Travayis, plito bannier MSM, e ti ena enpe sitiasion, enpe kouma dimoun nou fer an se moman, kan nou trouv bann kiksoz pa bien, nou koze, me sakenn de so fason. E sa finn aboutir dan enn kasir. Parski mo pa ti dakor a set epok la, ki le then Prime Minister, se Ameerudd Jugnauth, fer Bérenger vinn enn exper an, kouma apel, enn advisor an dezarmeman. Personn al sey konprann ki sa ti vle dir alepok. Epi, enn advisor an dezarmeman e anmemtan, ena bann travay ki pe fer sou tapi, dan enn fason pa pe diskit avek lepep. Enpe seki nou pe tande azordi osi, akoz sa mo pe oule tir paralel. Pa pe diskit avek lepep pou kone, pe rod fer enn repiblik an katimini. Mo pa ti dakor ek sa. Lerla mo ti kit leparti MSM e mo met sir pie enn platform de refleksion. Se sa, le mouvman Réalité Perspective de lepok an franse. Se dan so rezon det. Mo'nn al fer miting tou antie pei, hein. Parski isi osi, nou pou gete ki nou ena pou fer. Mo'nn al fer miting antie pei, dan divers rezion, sansibiliz lapopilasion, e kouma enn depite kanmem dan parlman, parski la mo pa depite, sa lepok mo ti ete, inn sansibiliz lapopilasion ziska seki le Parti Travayis, ki ti dan le parlman osi, atraver feu Bertie David, li vinn pran kontak avek mwa e propoz ki mo vinn donn koudme dan zot elan ki zot ti pe oule, zot ti, bien antandi, a set epok la, zot ti an biz-biz avek le Premie Minis de lepok, setadir Ameerudd Jugnauth. E seki finn fer ki, san rant dan bann detay, mo'nn bouze, mo finn al aksepte e mo'nn rant dan Parti Travayis sa lepok. Vwala kouma sa inn koumanse. Le mouvman pa fini dan so rezon det apre letan mo rant dan Parti Travayis. Donk, li'nn res in abeyans e ziska zordi, li'nn fer so ti bout semin, epi nou pa finn relev li. Parski ti ena telman lezot platform lor ki mo kapav exprim mwa, e avek mo bann kamarad ki partaz mem lopinion ki mwa, nou al exprim noumem. E sa, bon, zot kone ki letan inn pase, finn ena divers gouvernman ki vini, ziska seki mintnan nou finn rann nou kont ki dan lepei, ena enn sitiasion ki ase danzere, mo bizin dir, si nou pa fer atansion. E Le gro problem di zour, kouma zot kone, se bann problem pansion. Alor, nou pou koz esansielman lor bann main problem di zour, me nou pou ena lokazion peti a peti pou repran, e mem si bizin dan le piblik, kouma mo dir, atraver bann meeting, bann kongre, pou transmet a lapopilasion seki nou pe panse bizin fer pou lepei. E la, nou dan enn sitiasion kot, mo kapav dir, mo pa tro konpran kifer nou'nn ariv la. Nou dan enn lalians ki o pouvwar, lalians esansielman de gran parti, MMM ek Parti Travayis. Mo bizin rapel, san voulwar fer dimal a kikonk, mo bizin rapel ki an 1982 finn ena enn sanzman de rezim. Mo dir sa pou bann zenn an partikilie, parski pake zenn vinn de lavan, zot anvi diriz pei zot mem, e ki nou anvi nou osi, me selman san konn listwar, san konn larealite. D'où realite e perspektiv. Me an 82, kan finn ena sa premie boulversman, kot mem Chacha Ramgoolam, le père de la nation, pa finn eli. Inn perdi eleksion. Sa lepok la, le ministre des Finances du pays, c'était Paul Bérenger. E li ti, bon, nou kone, li, kouma dir, li ena enn metriz lor lamas, e li finn fer enn kanpagn pandan dezane, e finalman, inn amenn li dan pouvwar, dan enn MMM, epi mo krwar ti ena enn parti ki ti apel PSM. MSM pa ti ankor ne. Letan inn vinn dan pouvwar, Paul Bérenger inn vinn minis des Finances, Anerood Jugnauth premie minis. Mo pe rapel sa pou dir zot trwa kiksoz ki li'nn fer. Parski pou mwa, seki pe arive, se enn mem stil de direksion di pei ki Bérenger finn inprime. Mo trouv mem zafer pe repete ankor, e mo pa trouv Navin Ramgoolam pe kapav reazir, e li antoure ek enn bann dimoun ki pa konn bann vre realite, lakoz sa ki mo pe expoz sa. Bérenger finn fer trwa kiksoz an 82. Enn kiksoz ki li fer, kouma li pran pouvwar la, li tir tax de sortie sur le sucre, ki lindistri sikriyer ti pe peye, e ce faisant, lindistri trouv li avek enn profi de 57 milion. Tou Parti Travayis ti pil lor Bérenger a sa lepok, ikonpri Navin Ramgoolam pa ti la ankor, ikonpri Satcam Boolell, Arvin Boolell e tou, e mwa osi, mo ti laba. Dakor? Inn pil lor li, parski li pe fer enn kanpagn tel ki nou trouv nou dan enn sitiasion kot lindistri sikriyer pe benefisie, bann ris pe gagne. Nou pa dir ki zot pa bizin gagne, nou, me selman konpran bien ki'nn arive. Premie kiksoz. Deziem zafer ki li fer, be perdi kas la, gouvernman perdi kas, li dir zot pa peye. Aster pou rekipere, li met enn tax ki apel sales tax. Pa ti ena sa ditou. E sa sales tax la, li afekte tou lapopilasion, bann gran biensir, me sirtou bann peti. Kan ou met enn tax, se bann ti, tou kiksoz vinn ser. Mo pe koz an 82. Dakor? E trwaziem kiksoz ki li'nn fer, ti ena zis avan eleksion 60-0 sa, zis avan sa eleksion la, Parti Travayis ki ti dan pouvwar, ti ena enn organizasion ki ti apel Development Works Corporation, DWC. E letan ti ena somaz pe ogmante, lekip de Chacha Ramgoolam, inn pran 21 000 dimoun pou travay. Zot konpran? Listwar kouma pe repete. 21 000 dimoun inn met dan travay, inn pran, li ti pe donn zot 4 zour a Paris. Me ti touzour bann dimoun koumans gagn travay avan eleksion, ale, ale. Me kan Bérenger inn vinn o pouvwar, enn sel kou, inn tir sa 21 000 dimoun la alaport. Aster al konpare pou gete ki pe arive. Parski mwa, mo pe dir, mo pe trouv mem stil ki pe repran. Sa, sete an 82, trwa soz. Lerla, lepep inn koumans manifeste. Inn koumans kriye. Parti Travayis inn fer kanpagn kont Bérenger. MSM pa pe kapav tini Anerood Jugnauth. Lalians, pa ti ena MSM, PSM, lalians PSM ek MMM kase. Lalians kase apre 9 mwa. E apre sa, Anerood Jugnauth pran so, li fer so MSM lerla. A se moman la, li zwenn Parti Travayis e li zwenn PMSD, zot fer enn alians ble, blan, rouz. E MMM inn perdi, pa'nn kapav metriz lasitiasion e zot finn al dan lopozision. Sa sitiasion inn ale pandan enn bon letan. An deziem, sa se Bérenger, minis des Finances. Deziem fwa ki Bérenger inn minis des Finances, sete an lan 2000. Get an lan 2000, bann gran kiksoz ki li'nn fer. Dakor? Premie kiksoz, mwa, mo ti minis des Finances la, hein, pandan 4 an avan. Se mwa ki minis des Finances sortan, e se Bérenger ki pe vinn minis des Finances, parski Parti Travayis inn perdi eleksion. Me letan Bérenger vinn minis des Finances an lan 2000, premie kiksoz ki li fer, enn dosie pou privatiz Telekom ki mo finn travay pandan 3, 4 an. E mo ti blok li parski mo pa ti pe dakor ki Telekom demann tou sa bann kalite fasilite la. Nou'nn dakor lor deal, nou'nn dakor lor deal, me nou pa dakor lor tou seki pe dimann. Mem pou pran dimoun, met dimoun deor, se li ki pou deside. Mo dir non. Mo'nn put my foot down, kouma nou dir. Finalman, mo'nn dir pa pou fer li koumsa. E eleksion inn al deklare anmemtan. E la, mo'nn gard li, in abeyans. Letan fer eleksion, be Bérenger ki vinn minis finans. Dan lespas 3 semenn, li fini sign sa deal avek Mauritius Telecom. 3 semenn. France, non, Mauritius Telecom so lavant avek France Telecom. Li sign sa deal la e sa lavant la. E nou, Parti Travayis, nou ti pe, Ramgoolam e sirtou, e mwa osi, ki mo ti dan Parti Travayis a lepok la, nou pe kriye, nou pe dir pa posib fer enn zafer koumsa. E nou ti pe akiz Bérenger, ki li ti al pas, e se laverite, al demann listwar, e li ena la, kouma fini vann Telekom an novam apepre 2000, an novam 2000, an desam, li ena al pas konze dan Lafrans. Parski nou ti pe akiz li de plizier kalite kiksoz. Be, ki vre, ki pa vre, sa Ramgoolam ki bizin reponn, eski nou ti pe fer sa mizopwin la oubien non. Deziem soz, li fini vann Mauritius Telecom, e gagn kas la. Kas rant dan kitty. E letan li trouv, li regagn portfey finans, kouma mo dir, li trouv pou mont TVA, ki ti a 10 poursan an 2001, li premie bidze li prezante, li ogmant TVA sorti 10 poursan vinn 12 poursan. Kas rant dan tirlir de Leta. E lane 2002, kouma dir pa finn ase, li fer sa sorti 12 poursan vinn 15 poursan. TVA ki mwa mo ti mete an 96 e mo'nn tir sales tax. Parski sales tax ti enn tax inakseptab, danzere e ki kraz ti dimoun e ki kas linvestisman, dekouraz bann investiser. Mo'nn sanz li e mo'nn met enn lot tax, TVA, ki enn tax intelizan, kouma nou dir, parski enn tax nou bizin mem, e li mont sa to la, 10 vinn 12 e 12 vinn 15. E nou ariv 2002 la. An 2003, Bérenger fer demann enn letid lor bann zafer pansion. Minister Finans, li minis Finans, Minister Finans fer enn travay lor pansion. E rezilta sa, rezilta rapor pansion la, bizin al gete dan Minister Finans ena li, dan Lasanble Nasional ena li, rapor la dir bizin tir laz, mo pa apel li laz de la retret, mo anvi apel li laz di travay. Fer li kontigne de 60 an vinn 65 an. Savedir ou kontigne travay ziska 65 an. Sa se premie konklizion lanket. Deziem konklizion lanket, li dir ou sa BRP la, li osi ou bizin amenn li lor 65 an. Mo pe koz 2003, Bérenger, minis des Finances. E ti ena enn so exper ti apel Me, mo krwar, Me Deveau, Me Deveau, Jean Me Deveau. Li ti pe travay tou sa, kouma ti pe enn advisor, enpe parey kouma Navin ena so advisor, Deputy Minister of Finance. Lot la pa ti minis finans, ti enn advisor mem. Alor, vwala lasitiasion. Inn dir bizin fer sa. Letan dir fer sa, be Parti Travayis ti dan lopozision, 2003. Kan nou dan lopozision, mwa, mo ti sekreter zeneral Parti Travayis, nou amenn kanpagn partou kont sa. Nou dir pa kapav fer pansion la vinn, pansion BRP vinn 65 an. Li bizin res sou 60 an. Travayis, Parti Travayis inn lager pou sa. Mwa ek Navin Ramgoolam ti dan the forefront. E lerla, telman nou amenn kanpagn serye, solid, ki pa'nn kapav tir sa laz 60 an la pou met li 65. Par kont, an 2008, letan gouvernman Travayis vinn dan pouvwar, li repran dosie la, touzour FMI pe koze mem li, FMI pe dir mem li, ki bizin tir pansion la, bizin tir BRP. Me letan Travayis pran pouvwar an 2005, pe travay lor dosie la, Sithanen ki minis finans, hein, ou trouv pa, kom par azar, Sithanen direkter Labank Moris zordi. Sithanen minis finans, e li amenn bann proze ki nou bizin fer li backpedal. Noumem, nou pa finn aksepte, nou vedir le depite di Parti Travayis dan sa mazorite, pa finn aksepte enn pake kiksoz, kouma tir fees senior ek HSC pou bann zanfan, li ti retire li. Apre, deziem, bann manze pou bann zanfan dan lekol, epi enn pake bann lezot zafer, nou finn fer back, e li bizin backpedal. Li bizin sanz so bidze pou adapte li avek le vœu du Parti Travayis. Seki nou ti pe anvi. E sa, sete an 2005. Letan inn ariv 2008, inn travay lor sa dosie pansion de Jean-Mé Desvaux e Paul Bérenger. Letan inn ariv 2008, inn dir, bon, anou sanz sa laz de travay la. Ou pou trouve laz de travay vinn 65 an an 2008. Me pa finn fer BRP vinn 65 an, inn gard li a 60. Nou finn fer kanpagn, kouma pe dir, nou finn pil lor gouvernman de lepok, nou kouma dan lopozision, mo ti avek Navin Ramgoolam, e pa'nn kapav tir sa BRP la, fer li vinn 60. E pou nou, le problem ete regle laba. E kouma letan inn pase, aster ki ou pe trouve la? FMI pe res koze mem li. FMI pe rakonte mem ki sa, li enn anomali, unsustainable, et cetera. Me mo dir zot enn zafer, ki ARM osi pe FMI ti pe asize. Ti pe dir, mo bizin tir li. Bizin fer sa vinn 65 an, tir 60. Me zame mo finn donn, les FMI dikte mwa, oubien oriant lekonomi diferaman avek seki nou, mwa ek o non mo gouvernman, ti pe oule. Zame. Nou met FMI dan so plas. Mo ena enn papie ek mwa la, mo ena enn rapor ki FMI ti avoy mwa, mwa mem, antan ki minis de Finans, nou pe koz zanvie 2000. Zanvie 2000, dakor? Mo res minis Finans ziska oktob 2000, mwa. Zanvie 2000. Dan sa rapor ki FMI avoy mwa la, mo pou lir zot enn tigit, zot tann sa langaz la. Dakor, sa mo pa dakor seki mo pe tann li, seki pe rakont nou e lapopilasion azordi. La, li pe koz ena lamizer dan Lafrik, ikonpri ena bann sanzman sosial, e Moris osi bizin adapte li. La définition et le suivi d'objectifs intermédiaires de lutte contre la pauvreté et de développement social, la définition et le suivi du développement social, assorti d'indicateurs sociaux concrets et mesurables, iront également dans le sens d'une responsabilité et d'une transparence accrue. Dir ou, avek responsabilite e avek transparans, li pe propoz bann zafer pou fer la, FMI. Li pe propoz bann proze la. E pou lit kont lapovrete e pou fer bann devlopman sosial, kot Moris inplike, ce qui devait assurer la mobilisation d'un soutien populaire. FMI ki dir sa. Ki pou fer sa bann sanzman la, nou bizin asir nou d'enn soutien de mobilizasion, enn mobilizasion d'enn soutien popiler favorab a la mise en œuvre de ces programmes. Ki ou apel gagn enn soutien popiler? E mo rapel, mwa, mo ti lager pou ki fer met sa dan sa rapor la. Mo ti dir FMI, pa vinn montre nou kouma dir ou ki pou fer tou. Ou bizin konn koz ar li sa, seki mo pe dir. Pa ti brital, mwa. Mo negosie ar zot. Mo fer zot met sa dan sa rapor la, e kot zot dir ki pou fer bann gran sanzman ki zot pe propoze, ikonpri sanz laz pansion, et cetera, ou bizin kanmem, pou fer sa bann sanzman, ou bizin gagn le soutien de la population. Or, kouma nou kone, se sa le dram isi, se ke gouvernman. E mo pe dir sa pou ki zot reflesi e ki zot fer enn mea culpa, zot realize. Pa finn ena sa dialog avek lepep la. Boukou dimoun inn dir li. E li nou devwar, nou osi, dan mouvman Realite Perspektiv, pou dir ki pa finn ena enn dialog, enn explikasion, ou ti bizin vinn delavan, vinn explike. E nou kone ki Parti Travayis ti dan lopozision avan novam 2024, ti dan lopozision. E kouma lopozision, mwa osi mo ti dan Parti Travayis, mo ti sekreter zeneral. Ou pena bann exper, ou pa travay. Nou ena bann dimoun, nou gagn informasion. Mem dan gouvernman, nou bizin konn tir linformasion, mem si ou dan lopozision. E nou, koumsa ki ou fer, ou prepar ou pou pran larelev. Ki kan ou vinn dan pouvwar, ou pa soufer. Me ou bizin pre. Me letan nou ti dan gouvernman, letan nou ti dan lopozision, nou ti pe fer sa travay la. E FMI ti pe res dir mem li, ki bizin tir sa laz pansion la osi, amenn li parski li nepli soutenab. Me non, nou finn reziste e nou finn kapav met FMI dan so plas. Deziem kiksoz, mo pe dir sa parski mo ti ena enn bel rol ladan, hein. Deziem kiksoz, se ki FMI, letan mo met TVA, be mo pa bizin met enn to, konbien ou pou charge TVA. Nou'nn kalkile dan Minister Finans, mo'nn servi tou seki mo kapav kouma pouvwar pou gete ki manier nou kapav pa les lepeti pep soufer. Alor nou'nn dir, nou pou al lor 10 poursan. FMI dir mwa non, bizin met 14 poursan. Mo pe koz 1998, kan TVA pou al instore, pou demare. Dir mwa non, 14 poursan. Sinon, bel problem pou ena. Mo'nn dir non, non, non. E mo'nn met FMI deor, me mo'nn reziste. E mo pa finn aksepte. E FMI inn bizin res trankil, parski mo'nn dir li, ala inn met sa dan sa papie la. Dakor? Apre, an 2000, li vinn met sa ladan. Seki mo ti dir, seki ou bizin gagn le soutien popiler. Si ou fer amenn enn tax, ou met enn to ki dimoun agase, kraz partou, be ou bizin al depans boukou pou repar ou pei. Vwala seki ti arive an lan 2000, e mo'nn explike ki Paul Bérenger ti minis de Finans, e biensir, li'nn vann Mauritius Telecom rapidman, avek tou bann kondision ki bann la ti inpoze, li pa'nn repran li pou diskite, epi li'nn sanz TVA sirtou, li'nn fer li 12 poursan, 15 poursan, epi an 2003, li fer sa rapor lor BRP la, la osi, li tir sa konklizion ki bizin tir BRP met lor 65 an. Se nou travayis ki'nn lager e ki nou finn anpes sa vini. E an 2008, nou'nn bouz laz de la retret ou laz di travay, e selman nou pa finn les pansion la vinn plis ki 60. Nou minteni. Aster ki pe arive? Lalians Sanzman o pouvwar. Bérenger inn rerant dan pouvwar. Me kan li rerant dan pouvwar, mo pe trouv li pe rod fer mem zafer ki seki li ti abitie fer toultan. Pe trouv bann solision pli fasil. E se sa ki nou pe dir, li pa korek, bizin ouver dialog avek lapopilasion. Bizin bann dimoun kone ki pe fer. E nou panse ki ena boukou bann lezot solision. Ena bann parti finn deza anonse, hein. Noumem nou pe dir, ki ou pe dir, li insoutenab parski li pou kout sipa konbien santenn miliar roupi. Me sa, se enn fe, sa. Ou pe depanse pou donn ou dimoun 60 an pansion. Sa kas la, kifer ou pe kalkil li zis dan sa item la mem? Ena lezot item de reveni ki rant dan le kitty de Leta. Enn dimoun ki, mwa, mo pa bizin pansion 60 an. Mo pa bizin 15 000 la, mwa. Selman, ou bizin konn pran li avek mwa. Li fasil, sa. Tou dimoun pe gagn zot kas, me ena dimoun ki pa merite. Sa, inzistis sa pe vinn la, la. Ena bann dimoun ki pa merite, ki pe gagn li. Me ou pe donn li, be konn pran li divan. Dimoun deklar tax toulezan. Ena enn lot sistem PAYE ki existe. Ou kapav toulemwa repran li tigit tigit, epi seki ou'nn done, ou repran. Li pa poz okenn problem, sa. Me mo pa konpran ki pe fer, kouma dir, pe kas enn ti kiksoz, pe fer li vinn gro koumsa. Alor, seki nou propoze, ki pa bizin tous, ankor nou dir tous, dakor, le BRP, les li a 60 an, e selman rod solision pou ki ou ratrap lamone avek nou popilasion la mem, pou bann seki kapav peye pou vinn dan le kitty de Leta. Alor, nou, nou propoz enn sistem, mo pe koz li an gro la, me nou pou rant dan bann detay avek bann ti group, epi mem si le gouvernman anvi ki nou vinn koz avek li, nou propoz nou seki, selman nou seki nou ti anvi, ki tou dimoun vinn otour enn latab. Ouver dialog la, blok li kot li ete, epi ou ouver dialog, epi lerla nou trouv lasolision, lavwa de sorti. Parski, e la mo pe koz inpe direkteman avek le Premie Minis limem. Seki pe arive dan le pei, Misie le Premie Minis, se du jamais vu. Mo dan politik, e boukou dane avek vou, avek limem. E seki dimoun ena pe pou dir lor Premie Minis, pa kapav tande. E li pa normal ki letan ou vinn dan sa viraz de ou karyer la, ki ou les sa sitiasion la vinn koumsa, kot ou mem ou perdi sa pwin la. Ou pou rant dan listwar pa kouma enn gran Premie Minis, malerezman. Alor, ou ena letan pou sezir ou, pou resezir ou. Aret sa BRP, sa dialog la, ou mem kapav fer li. Dir, bon, mo'nn ekout lapopilasion, mo'nn ekout zot tou, mo trouve ena problem, be nou pou asize, nou pou koze, e vinn dan enn tab ouver, tou dimoun met so propozision, nou a trouv la meyer vwa de sorti pou lapopilasion. Mo pa trouv lot semin lor la pou rezoud sa problem. Me ena solision, pa bizin solision la pas par ogmantasion de BRP. Li pou enn depans, me ou pou ratrap preske lamem soz ou kapav ratrape si ou anvi. Misie Bérenger, li mont TVA, li. Me pa bizin mont TVA. Pou TVA, mwa, les mo dir zot enn zafer, mwa, mo finn fer enn propozision, mo pa tro anvi dilie inpe sa issue azordi la. Me TVA, mo'nn propoze, nou'nn propoze, donk, nou ti dan bann ti groupman politik, e nou ankor pe propoz li dan mouvman Realite Perspektiv. Nou, TVA, inn ariv ler pou met plis ki enn to. Tou dimoun taxe a 15 poursan. Ou aste Aston Martin, ou aste enn sinp ti loto, enn segonn me, kraze, li 15 poursan mem. Li pa korek. Ou bizin kapav fer enn lot to de TVA, mem trwa to. Ena pei ena kat, sink to. Alor, ou gete bann dimoun ki servi, nou ena sa bann done la. Dan Minister Finans ena, Minister Finans ena li, dan ladwann ena li, dan MRA ena li. Nou kone ki dimoun servi savon Gossal, savon Palmolive, e savon Yves Rocher. Me ena bann sanzman la, dan pri. Tou dimoun pa servi tou. Me ou gete ki bann item ki, dizon, laklas pov e laklas mwayenn anba pe servi, e ou bes TVA la lor la, ou pou bes pri enn sel kou. Bann gro problem ki pe koze dan lepei, tou pe ser, tou pe ser, ou fer li vinn enn sel kou bon marse. Me selman ou pou perdi kas. Donk, ou bizin ratrap li. Me letan ou ratrap li, ou gete ki lezot to ou pou mete dan bann lezot kiksoz kot dimoun pe peye. E me les mo dir ou, mem pou bann ti dimoun, kan ou tir TVA, ou bes li lor enn to, ou kone bann ti dimoun la ki zot mem, zot pou amenn inpe plis pou ou. Parski kan pri la bese, zot pou al aste plis, parski zot inn soufer pandan lontan, enn pake zafer zot pa'nn, kouma dir, renouvle, kouma sosir, kouma bann mouswar, bann kiksoz ki zot servi toulezour. Be, zot pou al ratrap zot. Me kan zot pou ratrap zot, ou pou gagn TVA, enn to ba, me ou pou gagn li lor kantite ki pou ogmante. Donk, ou bizin met tou enn dan lot sa. E apre, ou gete, si ou pe mank ankor, kot ou pou al tir kas la, ki mem pou fer li. Atraver bann seki kapav pey TVA plis, ou kapav mem ogmant li. Donk, tou enn travay de serye ki bizin fer. Donk, vwala enn tipe seki nou pe dir pou sa issue la. E nou pe atann ki, kouma dir, nou pou demann mem enn antrevi avek tou bann dimoun ki anvi ekout nou. E nou panse ki nou pe tromatiz nou popilasion. E aster, dir mwa enn kou, enn lot pwin inportan ki mo ti anvi souleve avek zot, dir mwa enn kou, si ou finn kas moral ou popilasion, sa kalite ki inn fer la, ki mem li pou prodwir sa travayer la? Li pe al so travay, li pe strese, so kas pa pe rantre. La, inn pran enn desizion, bon, ou pe donn kas, me tou dimoun ki pou gagn li pou kontan. Me selman, kot ou draw the line, ou dir kan ou gagn 10 000, ou pou gagn sa. Kan, savedir 9999 ou pou gagne. Me 10 100 ou pa pou gagne. Ou pa pe trouv pe kree linzistis la? Pa sa lasolision. Lasolision, se ki ou les li ale, apre ou ratrap li lor swa income tax, swa bann lezot fason, ki, koumadir, kapav fer bann dimoun ki ena pey pou bann dimoun ki pena. Se sa la meyer filozofi dan devlopman sosialis. Donk, moral popilasion pe sape, e a se moman la, zot pa pe kapav al travay avek kontantman. E zot, se lapopilasion ki pou pey lepo kase. Kone kan dimoun inn demoralize koumsa, so prodiksion, pa bizin explike sa, tou dimoun kler pou konpran, laprodiktivite pa pou kapav ogmante. Alor ki ou pe dir, ou bizin fer ogmant lakrwasans. Me kouma pou ogmant krwasans la? Donk, mo panse ki le gouvernman est sur la mauvaise voie. E petet, dan lalians, ena bann group ki pa pe fonksionn parey. E sa bann zafer la ti deza arive kan mo ti dan gouvernman avek Navin Ramgoolam. Toultan mo'nn pran pozision, Ramgoolam ek mwa nou al ansam, e mem an 96, ou kone, an 97, li met Bérenger deor, hein. Pa Bérenger ki ti ale sa, hein. Dimoun, lapopilasion bizin kone, an 97, ti ena enn alians Travayis MMM. Me an 97, pa pe kapav tenir ek Bérenger, e lalians inn kase. Me kan lalians inn kase, ena dimoun ti pe krwar ki Bérenger inn kas lalians la. Non. Dimann Navin Ramgoolam, se li ki'nn dir Bérenger, pa pou kapav kontigne ek twa, to pran to sime, to ale. E li'nn ale. E Travayis inn kontigne. 90, mo ti minis finans la. Ou kone ki mo pe dir. E nou'nn fer enn bon travay. Samem apre enn tipe kelke zane, sa zafer Mauritius Telecom la vini kot mo'nn explike taler. Donk, pou dir ki la, ena enn sitiasion ki pou pa kapav les bann partner de lalians, sakenn fer seki li anvi, vinn inpoze. Navin Ramgoolam bizin reziste. Li'nn deza fer li. E mo pe trouv sa bann propozision ki pe fer la, bann propozision de Bérenger sa. E petet de Sithanen osi, inpe. Dakor? Me wi, ena bann exper, group exper ki pe travay dan minister finans, enn bann ti pe travay ar mwa ladan, mo anvi zwenn zot, mwa. Mo pe dir premie minis, mo anvi zwenn zot. Avek enn lekip, nou ale nou koz ar ou. Kifer ou pa pe trouv lot solision? Nou pe dir, wi, non, mo ti minis finans, nou met lot solision. Kifer ou pe dir ou pa pe trouv lot solision? Alor, donk, nou la pou soutenir le Premie Minis kanmem dan so zefor. Parski li'nn rant dan enn piez e li pa pe kapav metriz bann done, malerezman. E nou la pou fer bann propozision, kouma nou fer de trwa deza azordi, bann propozision seriez, me bizin al vit e pa lager ek sa popilasion la. Apartir di 1 septanm, nou ena letan la. Dernie soz ki mo ti anvi dir la, pou fini, se ke dan program gouvernmantal, kouma nou dir, pa ti diskit sa, pa met sa. BRP, sa pa mete sa. Dan kanpagn elektoral, pa finn koze sa. Eski ti vinn dir ki, koumadir, kan nou rant dan pouvwar, oh, be, zot pa ti konn FMI sa lepok la? Oubien ena bann exper ki koz ek FMI mem dan lopozision? Me non, pa ti dir ditou. Kan ou vini, ou pe inpoze, se sa le dram. E lapopilasion pa pe kapav toler sa. Me seki mo pe oule dir, ena enn kiksoz ki met dan tou dimoun ti dakor, e mo panse mem le gouvernman, se seki nou apel, bizin sanz konstitision pou sa, le droit au référendum. Nou kone ki apel referandom, savedir nou apel lapopilasion a transe, dir ki ou panse. Plus que jamais, le moment est venu là. Parski ki pe arive la? Gouvernman pe dir, fer koumadir, lasourdorey. Wi, mo'nn tande, mo'nn ekout zot, mo'nn ekout zot, ena inpe problem. Wi, be la mo pe donn 10 000 roupi isi, et cetera. Pa sa ki bizin fer. Bizin demann ou popilasion atraver enn referandom, piske ou dakor pou met referandom dan le sistem. E nou tou dakor lor la. E referandom pa'nn fer pou fer tou ninport ki ti proze, hein. Referandom, li fer pou bann gran proze kot ena gro deba. E personn pa kapav deny ki lor BRP, ena enn gro deba, enn gro problem la. Alor, pou kapav fer sa referandom la, ou bizin sanz konstitision. Me sa, enn sanzman ki dan 2 semenn kapav prepar sa proze de lwa la. Li enn ti item sa, Nou ena Misie Glover ki laba, mo kone li bien for lor la, li kapav prepar sa. Fini introdwir sa, ou apel parlman, ou met sa ladan, savedir ou gagn drwa fer referandom. Lerla ou dir premie referandom, mo pou fer lor sa BRP la mem, mo les santi ki mo popilasion pe dir mwa. Referandom vedir ou pou met enn kestion ki dimoun pou, parey kouma fer eleksion zeneral, tou dimoun pou al dan lekol enn dimans, zour eleksion la, pou al vote. Ou dakor tir li lor 60 an, ouswa ou pa dakor? Wi ouswa non. Li fasil sa. Tou dimoun pou al vote, me gouvernman pou gagn so repons. La ou pa kapav diskite. Kan ou gagn enn non lor sa referandom la, ou pou oblize backpedal. Me pa vinn dir nou ki, kouma dir, non, me insoutenab, nou pou fer li lor 1 an, lor 2 an. Dernie, touzour dan sa kad de parol la, Premie Minis ou enn medsin, ou pa kone ki dimoun ena bann problem de sante e ki pa aparet? Mwa, kouma kardiolog, mo viv avek sa toulezour. Ena bann dimoun ena koroner, arter koroner, pre pou fini, pou aret travay, me zot pa manifeste. Mo poz enn kestion, le gouvernman. Mo pran lane 2023, 2024. Mo pa pran 24, 25, parski lane finansier fek fini la. Me pena bann sif pankor rantre, pe travay lor la. Donk, mo pa pran sa lane la, mo pran 2023, 2024. Sa lane 2023, 2024 la, dir mwa konbien dimoun ant 60 e 65 an inn mor, inn perdi lavi. Par maladi, kapav par aksidan osi, me sirtou par maladi. Ant 2023, 2024, konbien personn ant 60 e 65 an, statistik ena sa, inn mor? Konbien inn fer bann aksidan vaskiler serebral, inn paralize? Pena ant 60 e 65 an? Si ou anvi kone konbien dimoun inn mor, toule gramatin ou ekout radio, bann kamarad la, zot mem donn sa nouvel la. E zot donn laz dimoun la. Al gete konbien dimoun, bizin, non? Me la ki pou arive, Misie Premie Minis, apartir di 1 septanm, si ou kontigne latet bese, fonse, san reflesi, hein? Ki pou arive si enn dimoun, ou'nn dir li, atann lane prosenn to pou gagn to pansion, e li mor enn mwa apre, an oktob. De trwa mor an oktob, de trwa mor an novam, de trwa mor an desam, li ale mem dan 1 an. E sa bann dimoun la, ou'nn azir kriminel avek zot. Ou'nn anpes zot gagn zot drwa lapansion de 60 an. Inakseptab, inzis, bizin korize. Pa kapav les sa bann dimoun la koumsa. Lepep bizin mobilize, li pe mobilize mem. Mo felisit bann sindika ki pe fer zot travay koumsa se dwa. E zot kone kouma mo'nn dialog avek zot. Mwa, mo'nn sanz tou lalwa di travay dan lepei an 2008. Tou lalwa di travay. Li pa ti ideal, me ziska zordi, li pe fonksionn a mervey. Me bann sindika pe fer zot travay, bann fors viv pe fer zot travay, nou osi nou pe fer nou travay. Fode pa ki gouvernman tetu, gouvernman fons, kouma dir, latet bese, ou pou kogn kont miray, e ou pou rant dan listwar kouma le pir de gouvernman e de premie minis ki sa pei la inn kapav. Bon, mo remersie zot pou zot atansion. Si zot ena kik eklersisman, zot dir, nou pe anonse ki nou pou ena bann rankont avek bann group dan divers landrwa di pei. Mo ti fer sa an 1991. Mo rapel zot, Navin Ramgoolam limem, nou ti eli a trwa an 91, zot rapel sa? Trwa personn selman ti eli dan Parti Travayis, sete le gouvernman 57-3. Trwa personn, Dokter Ramgoolam, Dokter Bunwaree, Dokter Boolell. E Dokter Ramgoolam, kan li'nn eli, li vinn lider lopozision, li'nn kit Moris, li'nn ale pou 1 an. E Parti Travayis inn apla. E Dokter Boolell, mo pe dir li bien fransman, li kapav vinn koz ar mwa, vinn dialoge si li oule. Li osi inn kit nou, hein. E Jugnauth pe apel li pou donn, li pli aze ki Jugnauth ki avek nou. Mo tousel inn reste, mo tini parti la. Tou dimoun kone sa, tou travayis kone. E mo pou al koz ar zot, bann travayis la. Zot pe fer erer parfwa. Se zot ki bizin apel zot lider a la rezon. Parski ou kone kan ou vinn dan pouvwar a se nivo la, ou kapav, kouma dir, pa pe metriz sertenn kiksoz. Me se zot, le travayism, le Parti Travayis a la baz ki bizin dir so lider, non, pa fer insiste. Hein, ou pa pou fer, okontrer, ou pou sorti grandi, si ou konn fer li. Donk, me mo ti al antie dan Moris la avek sa, tousel avek enn bann kamarad travayis, kouma Siddick Chedly, inn desede malerezman, kouma Sarat Pala ki ankor la, nou al fer letour Moris, e nou finn fer Parti Travayis vinn tre for, ki kan Ramgoolam retourne apre so perip enn an pou terminn so letid de drwa, be li vinn pli for ki zame, e li pa ti Moris. Donk sa, ena enn pake detay ladan, sa mem ki nou pou explik inpe, pou explike ki manier Anerood Jugnauth ti pe rod pran so siez, kokin so siez. Nou'nn lager pou sa, pa'nn les li. Dakor? E enn dernie kiksoz ki pou interes zot, pou bann seki kontan fer bann letid, bann resers, an 2003, mo'nn dir sa ler la. Kan Bérenger ti fer sa demann rapor lor PRP ki pou fer ek pansion. Ou kone, li ti minis finans, me an 2003, li vinn Premie Minis. Zot rapel sa? Kan li vinn Premie Minis, kisannla vinn minis finans? Pravind Jugnauth. Dakor? Se le tandem Bérenger e Pravind Jugnauth ki pe fors tir sa laz pansion la. Sa se larealite. Pou tir li a 60, pou met 65 an. Parti Travayis dan lopozision inn pile. Mo'nn dir sa taler la. Me sete le tandem Bérenger-Jugnauth. Ou kone ki pe fatig mwa la, pou linstan? Mo trouv tandem la inn vinn Bérenger-Ramgoolam aster. E kom par azar, Pravind Jugnauth pe dir non, bizin remet li. Alor ki limem ti dir tir sa la, a sa lepok la. Me se lapolitik politisienn, nou pa kapav perdi nou letan, Moris. Nou ena boukou, boukou, boukou de soz a fer. E pou finir, vreman la, le mot de la fin, get sa banner ki lao la. Zot pou trouve ki nou pe propoz sa gran Moris. 2.3 milion kilomet kare. Seki zot pe trouve la, si zot al rod enn mo bann bidze, mo ti prezant kat bidze a lanasion, hein, 97, 98, 99 e 2000. Zot al get mo bidze, ou kone pa ena enn budget speech ki ou garde, ou pibliye, ou pou trouv lor, deza set epok la, mo ti prezant Lil Moris kouma zot pe trouv li lao. Sete lavizion sa. Savedir Moris, li pou vinn bizin travay avek sa losean Indien la. Sa gran Lil Moris la. Donk, letan mo ti vinn minis ledikasion, mo ti ena enn proze, malerezman, mo ena 2014, hein, sete sa lane la mem, ki mo dir tou lekol ti bizin ena sa a zot rantre. Ki bann zanfan, kan zot rant dan lekol, zot konn Moris, la République de Maurice, seki nou pe prezant zot lao la. E met bien dan lespri, nou konfonn boukou. Nou dir Lil Moris, Lil Moris. Kan nou pe koz la République, toute la République de Maurice, nou pe dir Lil Moris. Lil Moris, se enn parti ladan. Nou ena Lil Rodrig, nou ena Lezil Agalega, nou ena Chagos Archipelago avek Diego Garcia, nou ena Tromelin, hein, nou ena Saint Brandon. Tou sa, se lezil de Maurice. Me pa dir Lil Moris kan nou pe koz la Repiblik. Nou melanz souvan. Mo trouv mem bann zournalis, exkiz mwa, mesie, mo kapav montre zot bann exanp kot ti bizin dir Repiblik de Maurice oubien Maurice tou kour. Maurice, se tou. Me si ou dir Lil Moris, savedir ou exklir Rodrig, ou exklir Agalega, ou exklir Diego Garcia, ou exklir tou sa bann lezot. Si ou dir Lil Moris. Lil Moris, se la ou nou ete mintnan la, avek so lamer otour, ena sertenn ti zil otour ankor, me selman letan ou al Rodrig, li enn lot. Ou bizin azout sa osi. Donk, alon koumanse mintnan. Partou kot nou pou ale dan lepei, nou pou dir aux Mauriciens, nou enn gran pei, sanz nou mantalite. Pa pans peti. La, an pansan peti, ki pe ariv gouvernman, pe pans peti. Telman peti ki souvan pa pe kapav sorti depi dan sistem. Linn entangle ladan. Pe lager andan. Ena problem andan la. Dakor? Donk, Premie Minis, resezi ou e al de lavan dan le sans ki nou le. Mersi boukou. Enn bann zafer ki inn gref inpe avek sitiasion de pansion, se bann pansion bann ansien parlimanter. Ou enn ansien parlimanter, mo poze, wi, ou konn mo fransiz, wi, wi, eski ou pre dir non a sa pansion ki pe resevwar kom ansien parlimanter e ansien minis de finans, de ledikasion ki ou'nn fer? Ekoute, letan nou'nn gagn sa pansion la, ti ena enn lalwa. Dakor? Inn al dapre sa lalwa la. Si azordi dimoun, nou pe dir nou diskite, met tou otour enn latab, mo pena problem, mwa. Dakor? Pou revwar, et cetera. Selman, ena bann lezot issues. Mwa, seki mo panse, ti bizin diminie lapey, aster la. Omwin, ti bizin fini fer sa. Ou diminie lapey. Aster, mwa ase, kouma ou fran, mwa osi mo fran. Letan ou diminie lapey minis, me ou kone li pou kree enn anomali terib, parski ena enn ierarsi dan bidze mem. Minis vinn lao, apre ou gagn so CEO. Kouma apel so, Senior Chief Executive, SCE. Apel li SCE. SCE. Apre ou gagn PS, me pou ena enn ti diferans saler la. Me si ou bes pou minis, ki arive la? Lakoz sa ki mwa, mo'nn propoze, nou ti dan le group, nou travay, nou dir, seki bizin fer, bizin les li gagn so saler ki'nn afise, selman enn poursantaz limem bizin done pou al dan enn fon. Ala ki mem so saler diminie. Dakor? San ki li boulvers sa done la. Me ena sa, me sa, li vre ki dimoun gagn pansion apre de. Mwa, mo'nn fer sink manda, hein, mo'nn fer de, mwa. Dakor? Bon, li pa konparab parey kouma seki pou dir, me ena dimoun fer de manda. E deziem manda la, li kapav 1 an. 1 an. Apre, ou disout Lasanble. E avek Anerood Jugnauth, tou Lasanble ti pe al dan 4 an. Me ena problem. Donk, me asize koze ki pou fer. Dakor? E la, mo pa le fer lavoka didiab, me selman, mwa, mo panse ti bizin get enn kout bann depite, e ou mem minis, kan zot eli, me avan zot eli, ki zot pa ti fer travay? Zot pa ti fer deklarasion tax? Get enn kou ki zot deklare. Mwa, toultan, kouma minis, mo'nn gagn mwins seki mo ti gagne kan mo ti, parski ou kone kardiolog, kalite travay, seki nou deklar dan tax, li plis ki seki mo pe gagne kouma depite. Ou pe konpran ki mo pe dir la? Me tou dimoun pa kouma mwa. Ena bann dimoun ki ti pe gagn mwins. Enn kout zot lapey ogmante. Me bizin pran tou sa an konsiderasion. Lakoz sa, wi, ena rezon nou vini, nou diskite, met tou sa otour enn latab. Apre, pran enn desizion, enn fwa pou tout, kot tou dimoun involve. E mem zafer pou BRP la. E pou BRP, ena so solision. Nou pou vinn de lavan ankor, nou pou rant plis dan detay, me ena so solision. Le Premie Minis, li pa tro tar, me selman avan le 1 septam, nou bizin fini fer li. Sa se enn kestion lor le fame Finance Bill. Ladan ki nou pou trouve kouma sa pou fer. Kouma ou trouv enpe lareaksion de lapopilasion? Ou'nn fer letour enpe dan bann lamarz dan Port Louis, de dan Rose Hill, ou satisfe par le nonb, parski ou trouv bann obzervater dir petite foule, bann dimoun pa interese. Mwa, personelman, mo dir, ena enn lam sourd, me lam sourd la, li pa pe sorti la. Mo pou reponn ou enn zour, enn zour mo pe asize kouma sekreter zeneral Parti Travayis dan enn hall, nou pe apel enn kongre. Dakor? E tan nou pe vini, bann kamarad pe vini, kongre la pak. Konpran? Hall la ranpli. E tou dimoun pe kontan. Mo pe gete mo osi. Me mwa, sekreter zeneral, mo lespri inpe, mo bizin vey boukou de soz. Enn kamarad ki ti rantre, "Ey, Vincent, kas pake, hein?" Be wi, kas pake. "Hein, konbien ena?" "Ena enn 15 000 dimoun la, hein." Mo dir, "Asiz la." Asiz la. Mo dir, "Enn hall sa, to pa pe trouv sez? Mo'nn fini konte, mo kont enn kou konbien dimoun ena, to kapav konte la." Hein? Si ena 400 dimoun, li'nn trouv 1500, li. Ou pe konpran ki arive? Savedir ki ena sa sitiasion la. Donk, ena enn kiksoz, le nonb, ena enn lot kiksoz, seki linteryer. Mwa, kouma kardiolog, mo krwar mo konpran sa inpe pli bien ki bann lezot. Lapopilasion pe soufer. Mo'nn dir ou, ena boukou parol ki Premie Minis, mwa, mo soke, mo pa ti kontan li gagn sa bann parol la, kouma dir, bann dimoun ena sa kalite expresion la. Konpran? Me li vreman, vreman enn kiksoz exsepsionel ki nou pe viv dan Moris. Sa mo kapav dir. Ou ti enn ansien lider dan enn parti politik, eski se le moman de reini toutes les forces? Bon, nou koz la trwaziem fors, ou ti enn brans dan la trwaziem fors la, pandan leleksion de 2024. Se ler, se vreman ler, parski tou dimoun inn dir ni Navin, ni Pravin. Eski se ler de reini tout lafors, tou bann emerzan, tou bann extra-parlimanter? Mo dakor, mwa, mo panse nou bizin diskite dan le group, me selman mo panse ki efektivman, le Parti Travayis pe montre ki pa pe kapav metriz bann done. Le MMM pe vinn avek so bann retorik depi 1980, mem kalite gouverne, mont sannla, mont sannla, et cetera, kraz sannla, kraz tou ti dimoun ki sa, kan li vinn dan pouvwar, hein. Donk, sa bann sistem la pa pou fonksione, inn ariv ler. Me selman, si sakenn pran so ti group separe, pa korek. Mwa, mo pa vinn la pou vinn Premie Minis, mo pa pe vinn pou poz kandida, mo pa pou vini. Mo la pou mentoriz bann zenn ki anvi. Mo fini met sa kler koumsa. Dakor? Me mo pe apel a la reinification de tou sa bann group la. E letan eleksion pou fer, Ena enn de bann ki pou emerze. Be, dimoun ki gagn an poursantaz pli boukou, li bizin vinn Premie Minis, tou lezot pou bizin aksepte. Sa kapav rezoud sa problem. Ou kone, si ou pou pran enn group la, be sa ki pou vinn Premie Minis. Pa koumsa ki gete, al travay. Anou met enn program, nou boulvers lasitiasion. Me nou kapav fer li mem avek le Parti Travayis, tou n'est pas perdu dapre mwa, hein. Parski mo'nn pas dan Parti Travayis, dan bann volkan pli pir ki sa, petet, e ki nou'nn redrese. Dakor? Donk, pou linstan, la question ne se pose pas comme ça. La question se pose réalité et perspective. Les réalités sont là, les perspectives nou'nn propoze, met tou dimoun otour enn latab, nou trouv lasolision, e fini met referandom le pli vit posib dan nou konstitision, ou ena sa pouvwar la, e apre, ou fer enn sondaz direk atraver leleksion referander, pou gete si pa dimoun ki pe panse. Ou dir mwa ki, mwa, mo dir ou, a gros mazorite, dimoun pa dakor ek sa 60. Bizin les li lor 60. Enn de bann propozision Rezistans Alternativ lor, kan zot sign lakor avek le Parti Travayis, le MMM, sete le right to recall. Panse zot pou kapav met li la mintnan la, dan set sitiasion, kot zot ete la, zot pou kapav vinn avek enn lalwa, the right to recall, kot tou bann pansione pou dir zot ale. Wi, mwa, mo panse, mo dakor ek sa, mwa, right to recall la. Nou, nou dakor ek sa. Right to recall, savedir ki kan enn depite pe fer bann kiksoz ki ou trouve pa normal, bizin li perdi so siez. Mwa, mo ti deza dir sa, mwa, nou, ki pa ou mem ou temwin, mo ti deza dir sa, kouma mwa, mo pou le kreol o parlman. Se mwa ki met kreol dan lekol, ou bien kone sa. Dakor? Ti met Lakademi Kreol Morisien, nou'nn introdwir, mo fier pou dir ki zordi kreol inn ariv, fini ariv lor senior, deba pe dan HSC, sa osi mo pa trouve kifer ti bizin ena deba. Dakor? Donk, si ou ti konn fer travay la. Me pou dir ki mo ti dakor ki nou met kreol dan parlman. Selman, memtan mo ti dir, la ki mo atir, mo pran ou mem kouma temwin, mo rapel ou ti la, mo dir, si enn, dan kreol, so problem se kwa? So problem se lagrosierte parfwa. Me sa nou pa pou kapav aksepte, tolere. Dakor? Si dimoun pa konn metriz lalang kreol, ki enn tre bel lang, enn zoli lang, si zot pe servi li dan lezot fason, be li bizin al ziska kas zot kouma depite. Dakor? Samem nou pe koze la. Nou pa pe dir right to recall, me selman right to recall pou fer li, li demann boukou de diskision la osi. Mo pa krwar ou kapav fer li dan, kouma mo pe dir, pou referandom la. Referandom, nou deza ena li dan konstitision, me li inikman pou ranvwa de zeleksion. Dakor? Inikman dan sa ka la, nou ena drwa fer referandom Moris. Me pou okenn lezot ka, ou pa kapav fer. Donk, bizin met li dan konstitision, ou ena 60-0, okontrer, fini fer li enn fwa pou tout. Avan nou, pli tar, ena kasie, ena twa kiksoz, apre ou pa resi fer li. Dakor? E enn fwa kou'nn fer li, premie tes, se BRP. Kestion, wi. Pran bann mo ki fek servi, la cassure, eski ou trouv, ou fek koz la 97, kot Navin Ramgoolam inn fer selon ou, wi, ale. Wi. Eski ou panse se lasolision pou, kouma ou pe dir, se Bérenger so, ou, se Bérenger ki... Non, mo pa provok la cassure, zot vinn dan enn lalians, zot propoz enn program. Selman, seki mo pe dir, seki pa li ki bizin dikte seki li pe anvi e ki le Parti Travayis avek Ramgoolam alatet pe aksepte. Sa ki mo pa pe dakor. Me mwa, kan mo ti vinn minis pou lapremier fwa, sete an novam 96, me Bérenger ti dan le kabine, li. Me ki mem pa ti kapav fer sinema avek mwa la. Mo ti gagn clash avek li. Selman nou, nou fer kouma bann adilt, nou fer travay la, nou fer li osi konpran. E mo fer li aksepte ki mo pou met TVA. Parski nou ti fer enn Economic Committee of Cabinet. Kot ti ena Premie Minis, ti ena vis Premie, Bérenger se vis Premie Minis la. E avek feu Kailash Purryag, apre ti ena ankor Bini, ki enn de bann dimoun ankor. E mwa, mo minis finans, me mo pe anim sa, mo dir nou bizin met, sanz sales tax, seki Bérenger inn mete, tire, e bizin met TVA pou ki rezon? Me Bérenger inn ankes le kou. Selman mo konn fer li. Konpran ki mo pe dir? Me aster la, bizin pena dimoun laba ki kapav dir Bérenger, non. Parski dapre mwa, se li ki dikte, li, petet si taler mo pe dir, me sirtou li ki dikte, non, me bizin fer koumsa, bizin fer koumsa. Parski mo pe dir ou, limem ti amenn sa BRP la, an 2003. Limem ti komandit sa letid la. E sa letid la ti dir, tir sa BRP la, met li 65 an. Travayis ki'nn lager pou anpes sa. E azordi, travayis dan pouvwar, li al fer sa limem. Li bizin konn koz ek Bérenger, li dir non, pa posib. E Soubron, li pou donn koudme la. Si Travayis pran sa stand la. Konpran? Dakor? Me fason nou pe trouve, tou bann manm, a lexsepsion de kelke manm du gouvernman, touzour pe kanp lor zot pozision. E wi, me pa trouv enn sitiasion kot zot pou revini. Wi, me sa, nou pa le fer politik fiksion. Zot pe kanp lor zot pozision, me zot pa pe kapav desann dan zot sirkonskripsion. Mo pe kone, mwa. Ou konpran? Zot pe al dan bann plato, dan bann rezo, me fas a lapopilasion, pa pe kapav. E zot pou kanp lor zot pozision ziska enn serten pwin, pou bizin sa pou exploze. Se le Premie Minis ki bizin pran la. La, se lor bann baz, bann pwin ki mo'nn mansione, li kone tou vre. Li, li kone. Enn paket dimoun, bann zenn inn vini, inn monte, get kouma Fabrice David, kot li pou kone, mo ti liaise ek so papa mwa. Ena boukou zistwar mo kapav rakont li. Li pa kone limem. Dakor? E selman, Navin Ramgoolam, li kone tou seki mo'nn dir. Enn zour, mo pou vinn explike ki manier Jugnauth, feu Anerood Jugnauth, ti pe tir so siez, fer li perdi so siez. Se enn sinema terib. Mo ena enn diskour mo ti fer dan parlman, mo'nn explik tou sa makiavelism. Ki manier inn fer bann sinema pou ki, kouma dir, li perdi so siez, me li pa'nn reysi parski nou'nn al lager dan parlman, lor bann, e la mem ki le ziz Lala ti vinn dir, li, Jugnauth inn servi enn colorable device. Gouvernman Jugnauth inn servi enn colorable device. Sa inn rant dan bann liv. Kouma dir, manier pou fer Navin perdi so siez. Me mo'nn lager pou sa, e nou'nn gagne. Ti ena Duval, ti ena Oulifri, ti ena mwa, ti al dan lakour. Mwa pa kouma avoka, me mwa kouma sekreter di Parti Travayis. Kouma responsab di Parti Travayis, pa kouma sekreter. La sitiasion kot nou ete politikman, se inpe lafot de bann lider Lalians osi. Nou ete an 2014, inn monte a 5000 roupi, se sa ki'nn fer Lepep gagne. An 2019, zot inn dir zot pou fer li vinn 13 000 roupi. Set ane si, lafin lane, inn donn 10, 14 000 roupi. Le jeu politik osi permet ki sa som la inn sorti dan enn som ki nou'nn monte preske sink fwa. Donk, le leadership politik osi, li ankre, se zot desizion, nou pa'nn dir, lapopilasion pa ti dir nanye, pa'nn dir zot dan diver landrwa, dir li. Wi, li pou, Patrick. Wi, enn pwin inportan, nou ena enn kamarad la, lekonomis, wi. Avan koumanse, kamarad la pe explike, pe dir ki, zisteman, saler minimem konbien li ete? 12 fwa. Hein? 16,07. Saler minimem. Me gouvernman, li pe vinn propoze, li gagn dimoun ki dan pins, ki pli pena, li pe al min tes lor sa dimoun la, li pou donn li zis 10 000 pou li viv, kan li gagn 60 an. Me ena enn kiksoz ki pli grav ki arive ladan. Zot pou al get tou bann data informasion. Right? Se ki dan laklas mwayenn, tou bann dimoun ki pe travay, ki ena enn pansion kontribitif e ki pe ankor pe travay ziska 65 an. Savedir laplipar tom dan bann kad, bann sekter prive, bann o kad, bann ki dan paraetatik avek bann ki dan piblik, right, dan sekter piblik, inn fer kalkil, zot ena bann loan la. Inn fer zot kalkil, sa bann institision finansie ki'nn donn zot loan la, ziska 2036, 2037, savedir sa bann dimoun la, bann institision kontabiliz, kan ariv 60 an, zot pe kontign travay ziska 65 an, enn parti sa bann repayment capacity ap sort depi zot pansion. Me li, li pe al fer crash market la. Nou dan enn sitiasion grav la, kan li koup sa pansion la, ki'nn kontabilize dan repayment capacity lor enn loan ki plis ki 25 an, ki plis ki 20 an, ki plis ki 15 an. Tou sa bann institision finansie inn kontabiliz sa pansion vieyes la. Li, li pe koup sa, li. La, li grav la. Enn grav anomali. Ok? Mwa, lakestion se lafot, se bann lider de Lalians inn vini an 2014, 5000 roupi, e avan Collendavelloo, mo krwar dan Bel Ombre, inn dir 13 500, ki'nn arive an 2024. Plis sa gouvernman la, kan le gouvernman presedan, inn azout enn lamone anplis. Zot inn suranser e an zanvie, bann dimoun inn gagn pansion plis 1000 roupi. Wi. Non, exakteman. Bon, li fot o leaders, definitivman. Bon, se sa, non, mwa, hein. Me selman, zot finn tro, kouma dir, atas sa avek enn elektoral. Bon, parski sa, petet lapopilasion osi inn les li tro berne, malerezman, konpran? E dimoun inn kontigne kapitaliz lor la. Mem gouvernman travayis, pa ti pe donn boukou, me li osi ti pe donn ogmantasion pansion e ti pe fer sa vinn enn argiman elektoral, enn argiman popiler. Bon, me se inpe, petet, bann soz ki pa korek, me de tout fason, kan to pou met tou dimoun otour enn latab, sa bann pwin ki pou souleve sa.